Review unit tipe 1 bedroom di apartemen LRT City Jatibening, Kota Bekasi. Jarak ke stasiun LRT-nya cuman jalan kaki aja deket. Dan ini contoh unitnya udah lengkap, fully furnished dan punya balkon besar banget, luas banget, udah kayak kamar juga tuh, balkonnya gede. Dan pastinya udah ada TV dan kulkas dong. Dan dapur kitchen yang minimalis. Di ruang tamu juga ada sofa bed yang bisa ditarik. Gongnya lagi ada mesin cuci. Masuk ke kamar utamanya, lega banget, luas, ada sofa seat juga, lemari pakaian full cermin, dan bisa tembus ke balkon yang gede itu loh guys. Tuh, lihat. Dan nggak lupa juga ada water heater di kamar mandi. Segera hubungi nomor admin yang ada di bio profil. Okay, guys, we're back.